Nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube no thiab. Yog lub sij hawm hnub no peb rov qab los tham txog ntawm uas tij lim lawv tej plaub ntug saib zoo li cas yom. Xws li peb pom nyob rau lub sij hawm no muaj ntau yam kuj hais tshwm tab sis tsis pom nyob rau ntawm lawv cuab Hmoob Lauj los tham txog rau peb sawv daws tau hnov tau paub. Vim li cas lawv ho tsis tawm los mus hais nyob rau saum lub ntuj online saum no lossis saum tej huab cua rau kom tej kwv tij txhua leej txhua tus ho tau paub, lossis kom neeg ntiaj teb peb sawv daws ho tau paub hais tias lawv ho ua txhaum li cas yom. Tab sis peb pom tau tias tej zaum lawv kuj tsis xav los tawm suab los hais los tshwm ntsej tshwm muag rau peb tsoom Hmoob tsoom kwv tij neej tsa nyob thoob plaws lub ntiaj teb no los mloog ua ke, vim lawv yog cov uas tau mus ua yuam kev li ntawd. Yog li ntawd peb pom tau hais tias lub neej uas peb mus zij ib tug poj niam zoo li ntawd mas nws tsis zoo dab tsi rau peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus. Yav ntuj thaum ub mas tej laus lawv zij thiab tab sis niaj hnub no peb haiv Hmoob peb tsis zij lawm. Cov uas me tub me nyuam loj tuaj zoo li peb tiam no mus lawm tsis zij lawm. Xws li peb pom zoo li no, txij li thaum peb ua cov uas tiam no loj los lawm mas nyias muaj nyias peev xwm mus tham, saib leej twg tham tau ces leej twg yuav xwb. Tab sis tam sim no mas peb pom nyob rau ntawm lawv tus uas tub Hmoob Lauj no nws tsis muaj peev xwm, thiab ib qho peb pom tau tias tej zaum nws yog tus uas mus ua tas npluaj lossis mus ua tub ceev xwm ces nws kuj xav hais tias yus yog nom yog tswv ces yus mus quab yuam ces yeej tau xwb. Tej zaum peb xav yuam kev deb dhau li ntawd peb thiaj li mus ua li ntawd. Mas peb cov Hmoob mas peb tsav tsav hwj chim, peb tau ib tug nom mas peb khav khav theeb, peb nyiam nyiam ua li ntawd. Twb yog vim peb xav hais tias yus ua nom ces tej ntxhais yeej nyiam yus xwb yom. Tsis tas tham li, tsuas nyiam xwb ces mus zij los xwb. Yog li ntawd, tus me kwv tij Lim ntawd thiaj li mob siab thiaj li tuaj cem tuaj tsum tuaj hais tuaj qw ua li ntawd. Mas qhov tseeb tiag peb yog cov ua nom ua tswv tab sis peb coj li ntawd mas nws tsis yog. Peb tsuas yog mus quab yuam pej xeem xwb yom. Tab kuv xav hais tias tej zaum koj tus nom kuj yuav poob, koj tsis tau mus ua tub ceev xwm ntxiv. Koj ua li ntawd, nrov thoob ntuj li no lawm yuav ua rau koj txaj muag. Koj yuav nrov thoob rau hauv lub teb chaws Nplog no mus txog hnub uas koj tawm so hauj lwm thiab. Tej zaum koj mus txog tom tsev nom xwb mas tej nom tswv loj lawv twb nug koj hais tias, koj mas ua li ntawd tsis yog. Koj twb txaj muag mus ntsib koj tej uas kwv tij kwv npawg nej mus ua nom, lossis tej nom tswv uas nrog koj nyob ua ke ntawd. Yog li ntawd, peb cov Hmoob leej twg tau ua nom lawm yuav tsum ceev faj tej yam zoo li no, txhob tsa hwj chim tsam ib pliag ntshis peb cia li poob mus. Thaum peb poob mus lawm tsis muaj leej twg pab tau peb thiab ua li ntawd. Mas lub neej uas ua li no mas nws tsis yog, uas ua li ntawd mas nws tsis yog. Mas yog li ntawd kuv thiaj los tham rau peb sawv daws tias qhov tseeb tiag mas tsim nyog lawv cuab Hmoob Lauj yuav tsum tawm los hais, saib lawv ho tu rooj plaub no zoo li cas rau uas tij Lem, vim tij Lem nws yog ib tug uas hlub tus ntxhais ntawd heev. Peb yeej pom tau tias txhua yam nej yeej kho lawm tab sis tsuas yog ntawm tij Lim los hais xwb, mas nws tsis tau pom hais tias cuab Hmoob Lauj yuav sawv los hais ib qho tias peb twb kho tag lawm kom peb cov Hmoob txhob ua li ntawd. Yog li ntawd peb cov Hmoob txhua tus nyob thoob plaws rau lub qab ntuj ntxiag no, peb txhob ua li ntawd. Pom tau ib co uas lawv coj tus ntxhais rov qab los rau tog niam tog txiv mas lawv tham, muaj ob peb tus laus tham mas tus ntxhais tsis yeem na. Tab sis muaj ib tug laus nws kuj hais li no, yog tias kom lawv kho mas kom tus ntxhais cia li yuav. Pom ib qho video nws hais li ntawd. Yog li ntawd mas nws tsis yog lawm. Nej cov laus mas nej xav yuam kev deb dhau lawm. Yog tias hnub no peb cov hluas pom ib tug laus es peb kom nej yuav, nej kuj yeej tsis nyiam, nej yeej tsis yeem yuav. Tej tus les les, tej tus ceg ceg tawv lossis yus twb tsis nyiam, twb tsis xav txav ti nyob ua ke los yus ntshai tsam ua pa tsw tsw ntxhiab, ua li ntawd mas luag twb tsis xav yuav. Mas peb cov laus mas peb xav tias tsuav lawv kho mas yuav xwb. Nej txhob xav yuam kev ua li ntawd. Thaum nej thiaj yuav tau ub nyiam no, peb mas yog tias tsis nyiam mas yuav tau los tsw tsw kauv peb tsis nyiam. Pa tsis sib haum, ua pa tsw lwj dhau, ua pa vuab tsuab dhau, tsis nyiam tsis kav txav ti. Peb lub neej nyob rau tam sim no mas sib nyiam sib haum pa li yuav tau xwb yom. Mas cov uas laus mas lawv mas tsuav yog tau poj niam xwb, tsuav yog nyiam xwb, tsuav yog tau txiv xwb lam nyob lam dai lam yug me nyuam lam nyob. Twb yog peb coj lub neej zoo li ntawd peb thiaj tsis vam meej tsis zoo dab tsi, tus laus thiaj li los teb li ntawd. Tus ntxhais yeej tias tsis yuav li, yog yuav nws mas kuv yeem tuag xwb. Kuv twb tsis nyiam tsis hlub nws, tsis nyiam nws, yog nej kom kuv yuav yeem tuag xwb. Mas tus laus ntawd hais li mas tus ntxhais teb li ntawd ntag. Yog li ntawd mas yog nej yuav yuav mas tus ntxhais yeej tuag xwb li. Lub neej zoo li ntawd. Mas yog li ntawd peb cov laus txij no mus kho plaub ntug txhob yuam tej ntxhais tej tub sib yuav lawm, nyiam li yuav, tsis nyiam lawm, raug nplua li cas kwv nplua mus, txaug them nyiaj li cas kwv kho kom them nyiaj, ob tog sib haum. Txhob ua li ntawd, txhob sib yuam yuav, vim rau qhov tias yog yuav tiag ces tuag tiag thiab. Tej zaum peb xav li ntawd ntag, yuav tiag mas tuag xwb ntag. Txog txij tus ntxhais tias yog yuav mas tuag xwb mas yuav tuag tiag tiag xwb tsis yuav li ntag. Peb pom lawv ua movie zoo li cas, cov neeg uas tuaj quab yuam yog coj mus nws tsis nyiam nws tsho tsiam nkaus nws na yom, ua tej yam tsis zoo li ntawd na yom. Yog li ntawd peb txhua tus uas tseem ua neej nyob saum neej no, tsis yog nyob hauv movie na yom, mas peb yuav tsum tham kom luag nyiam yus, yus li mus zij mus coj los ne yom. Es yus txhob tias luag tsis nyiam los mus coj los, luag twb tsis ntshaw yus los yus cia mus coj los. Lawv tsis nrog koj pw, tsis nrog koj nyob, tsis nrog koj khwv noj khwv haus, tsis zoo dab tsi na peb cov Hmoob txhua tus na. Mas peb coj li ntawd mas nws tsis yog dab tsi uas yuav haum tau rau tus uas peb coj los. Mas peb cov Hmoob mas ub, nej xav tias ntshe coj li ntawd mas yuav zoo rau lub teb lub chaw, lub ntiaj teb no yuav qhuas nej. Tsis muaj leej twg qhuas na, tam sim no na yog peb ua mas yeej tsis muaj leej twg qhuas na, yeej yuav tsum raug nrov thoob qab ntuj xwb. Mas peb txhob coj li no. Yav tag mas kuv hnov tseem zij zij thiab tab sis no mam rov qab hnov mas tsis zoo. Tam no teb chaws Nplog xeev Khuam mas nrov muaj ceem kawg nkaus cov no li na. Rau qhov kuv twb xav tias kuv tsis los hais nej, tsis los tawm suab, tsis los nrog nej sib tham txog tej yam zoo li no, tab sis kuv xav tias yuav tsum los nrog peb tham ua ke. Txawm nej yuav ntxub yuav nyiam thiab tsis nyiam peb los tham ua ke, es nej thiaj paub tias ub, kuv tawm tuaj nrog nej nyob thiab nyob saum huab cua nyob saum lub ntuj online no thiab. Es nej thiaj paub tias kev li kev cai mas yog peb teb chaws, mas yog hais tias leej twg quab yuam ib tug neeg twg mas coj mus tuj, qee zaug yuav 18 xyoo, qee zaug yuav 20 xyoo, qee zaug 30 xyoo kuj muaj. Nyob ntawm koj quab yuam tus nyuam ntxhais ntawd xwb. Luag tsis yeem koj cia li yuam coj mus, yuav tsum raug txim coj mus kaw nkuaj thiab, nyob raws li lub txim. Mas ua tsis tau ib yam dab tsi txhaum rau cov ntxhais li na. Nyob ntawm peb cov tub sawv daws na, mas peb yuav tsum ua txawv li tej nom tej tswv hais, txhob mus tsim tej txoj cai txawv txawv ua li ntawd. Nyob zoo nej sawv daws, peb los tham li ntawd xwb.